Sudah hambai, जों ini khowai sakhamnogo sini Ashrambary constitution ningoi जों sini pochim basaibari kungkirai tako kungkirano जों bono kisa Chubasu khelaiga जों YTF एबा sini pochim basaibari bisini soito जों khanawoi जों tini borno kisa Chubasu khana phaikya tei aro जों Chubasu khelaiga sini Zonal Zonal chairman tongo tei sini Bg.Bishu Bishu tongo tei basai bisi tei champar nupai जों YTF Tipra Motha tei sini Zonal obake जों balkai Chubasu kisa khelaiga tei जों khanaka bini je sini Khoroksa Chakra ongkirai bini thuibo belake kom borok thui kaini jang sini kaisa ma kaisa ta kaisa borok nangoi sajak जों abo sarik go A positive thui जों abo sarik go rifainai जों ta borok malaka sarik go taisa sarik tindar go pai जों borno thiro rifainai जों borno cyclanga hambai sini media person Balakin hambai जों tini chini 26 Ashrambary ni ngai जों Tipra Motha ni ngai chini YTF tei Tipra Motha ni ngai जों tini chino jaga Khoroksa Chakra no kongni borok chini Khowai Pongkirai debarma pochim basabri district village ni bo thanai kisu din sigang bini kaisi sajaringka stone gold brother stone yagulo bini thirok balai komgai te bongni rang puisa rok chu yangai te sak rok phulai jang noi chung khanai manka chini YTF ni bisingtei te yagulo chung tini khowai hospital phai chini chikon sa chini khoksa khoni ja chuksak chung borong phai chubai manka amoy balai khakchangka te balai hambai ma borong যারা YTF ni siklasong borong bai dai bibinno jagani khoborok naharban bisingtei chung tini borong bisingtei chung chubai manka almugai balaikan hambai te buskani salau maikel chung tini bubagrani progman bisingtei chung buskan salau baikel te chubai thangmanai amoy chung balai no khakchaka te balai tok thokka te buskani salau te babaikel chubalai khalai manan ni asiko